Ndai kalang na makam masham hkaja lamang hta, Wa Shabyin Francis a The Joys of the Gospel, kabu gara chyum mungga jaw ya ai ngwipyaw lam, ngu ai laika buk hta na, daw kaba 2 rai nga ai. Shawa hpung hpawng hte ap nawng galaw ai hta yak hkak ai lam ni, ngu ai ga baw kata hta na, laika masat 50 kawn, 53 du hkra hpe bai ndau ya na nngai. Laika masat 50, sasana majan je ai magam bungli hte seng nna, npawt nhpang ga san ni garai n san yang, anhte nga nna bungli galaw na, shang wang a lam kadun mi hpe shawng sang lang yang akyu rawng nna nhten. Dai ni na prat hta, grau kaja hkra galaw nna, teng sha lang mai ai dum jahpan ladat n lawm ai, san jep yu ai hte li taw ai ladat hpe ya sha sha na yu ga ai. Shing n rai, wa hkrang masa hte si jep ladat hpe lang nna, byin da masa yawng hpe ginlawm na yaw shada lam hte, shinggyim wuhpawng a nga sat nga sa lam hpe jep gawn yu ai ladat gaw, anhte a matu akyu rawng na n rai. Ngai tang shawn mayu ai gaw, kabu gara shiga maga hku yu ginhka chye ai hte grau seng nga ai. Dai gaw sasana sape tai ai, chyoi pra ai wenyi a nhtoi hte n-gun atsam ban ya ai ladat rai nga ai. Laika masat 51, dai ni byin nga ai lam ni mahkra hpe atsin ayang hkum tsup ai hku sagawn dan na gaw, Sara Byin a bungli n rai. Rai tim, aten ladaw ni a kumla ni hpe tut e yu maram nga na matu, uhpung uhpawng ni yawng hpe shadut n-gun jaw mayu ai. Ndai gaw, gaja wa, grai li ai lit langai mi re. Dai ni byin taw nga ai lam nkau mi gaw, tang du hkra n lajang kau ai rai yang, shinggyim masha hpe shagrit kau ai galaw ai lai masa de gale mat wa nna, bai nhtang sharai la na, n mai byin ai madang de du mat wa ai. Karai Kasang a masing hte nhtan shai ai hku gaw gap ai mungdan a asi ni gaw hpa rai na ngu ai hpe asan sha ginhka chye ra na re. Dai hta wenyi ni hpe chye ginhka ai sha n rai sai. Kaja ai wenyi hpe hkap la nna, n kaja ai wenyi hpe n dang kau na matu dawdan ai lam nga ra sai. Nawku Hpung sharin shaga ai laika ni, tinang a ginra, mungdan, sara daw hpung ni a maram masam ai lam ni hte shai ai lam ni mung nga na re ngu ai hpe ngai hkap la nngai. Rai timung, ndai laika hta nawku hpung sasana magam hku nna kadun mi myit yu na matu shadut mayu ai gaw, nawku hpung a sasana galai shai ai lam hpe ban shingdang ai shing n rai, n-gun kya shangun ai masa lam byin npawt ni a lam re. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw Karai Kasang a amyu sha ni a asak hte shari shadang hpe jahkrit shama ai shing n rai, nawku hpung kata hpaw ninghtan da ai uhpung uhpawng ni hte sasana bungli ni hta dan tawk shanglawm nga ai ni hpe ahtu hkra shangun lu nga ai. Dai ni na mungkan a ningdat dahka ai lam ni, laika masat 52, anhte a prat hta anhte mu mada lu ai hte maren lam shagu hta rawt jat wa nga ai hpe yu nna, shinggyim masha gaw shi a ahkyak ai galai shai ai ten kaw du taw nga sai hpe mu lu ai. Shinggyim masha uhpung hpe akyu jaw ai hkam kaja lam hpe gawn hkang lam, hpaji hte shawa matut mahkai lam ni rawt jat wa ai lahkam ni hpe yu nna, anhte shakawn ai. Dai hte maren, maga mi de anhte a prat hta rau sak hkrung nga ai ni gaw, shani shagu ra ai lam ni hpe pyi, tsawmri shakut ra nga ma ai hpe mung dum ra ga ai. Ana zingri law law wa chyam bra nga ai. Lu su nga mai sai ngu ai mungdan hkan nga ai ni pyi, hkrit kajawng myit htum nga ma ai. Kabu gara ai hte asak hkrung ai lam ya sha sha mat mat wa ai. Shada da hkungga ai lam n nga wa ai. Laja lana re ai lam ni law htam wa nga ai. N rap n ra ai lam ni mung grai dan dawng wa ai. Ndai gaw asak hkrung nga na matu malan da ting shakut ai rai nna, shari shadang hte asak hkrung na matu grai yak wa sai. Ndai prat lai shai lam ni gaw, hpungtang hpaji hte jak hpaji ni a marang ningja rawng ai, law htam ai, lawan ai, mahkawng tawn ai lam ni hku nna, mana maka rawt jat mat wa nna, dai ni hte shingra tara hte sak hkrung lam ni hta sung lang mat wa nga ai. Anhte gaw machye machyang hte muna kyit hkai prat hta du nga nna, dai gaw n-gun atsam nnan hte kalang lang hkrit hkam ai de woi len wa lu ai. Sut masa lam hta na gang kau hkrum ai hpe n ra ga ai. Laika masat 53, masha hpe hkum sat hkum anu u ngu ai tara gaw, shinggyim asak hpe manu shadan ra ai ngu ai jarit hpe asan sha masat da ya ai zawn, dai ni anhte mung yawng a matu n myit ai hte n rap ra ai sut masa hpaga lam hpe nang n galaw lu na ndai, ngu nna tsun ra ga ai. Dai zawn re ai sut masa lam gaw sat ai. Asak kaba sai masha langai shawa lam nmaw e si taw nga ai gaw, shiga n tai nna, gumhpraw gun rai manghkang kat hta tsan lam shating kahtawk lahkawng sha sum ai wa, shiga hta lawm wa ai gaw, gara hku byin na, ndai gaw n shalawm la ai, gang kau ai lam rai nga ai. Masha ni kawsi nna si wa ai ten hta malu masha ni hpe kabai kau ai hpe mu yang naw mau tsap nga na i? Dai gaw n rap ra ai lam rai sa. Dai ni na ten hta shada shingjawng nna n-gun rawng dik ai wa hkrung na tara npu, n-gun ja ai wa gaw n-gun kya ai wa a ntsa dip kabye nna asak hkrung ai ten rai nga ai. De a akyu ara ni hku nna masha wunawng uwa gaw gang kau hkrum nga ma ai, bungli n lu ai, mai byin ai lam ni hpe n mu mada ai, lawt pru wa na lam ni hpe n mu mada ai. Shinggyim masha ni hkum nan asung jashawn jai lang ngut jang, kabai kau ai gun rai hte bung nga ai. Kabai kau mai ai htunglai hpe anhte shachyaw da saga ai. Dai htunglai dai ni chyam bra mat wa sai. Ndai gaw atsang sha re ai n-gun makru daw sha ai hte dip up sha ai sha n rai sai, lama mi nan she rai sai. Shinggan de da kau ai ngu ai gaw, anhte shang lawm sak hkrung nga ai masha uhpung uhpawng hte seng nga ai. Dai zawn shinggan de tawn kau hkrum ai ni gaw, uhpung uhpawng a htumpa na mung n rai, matu hkan na mung n rai, shanhte a ahkaw ahkang hpe la kau ya ai sha mung n rai, shanhte gaw dai uhpung a daw chyen pyi n rai mat masai. Shinggan de da kau hkrum ai ni gaw, n-gun makru daw sha hkrum ai ni n rai, yawng e kabai kau hkrum ai ni rai ma ai.